ororo ngaki antu baretange gutotwara musani gositotumana wa musanika twara abasani lakini otware chirengo dono ngina beke erimit yo erimit ebirengo ekerengo kyomusa nabono ekero wota tukonyo abantu bakuru abakungu estigeria yo kukonyomana engagement period nari abantu bagoroku nabono musubate ororo mu muro gwate garo muya no bagatanga basaja na bakuru bakungu basubate mama yatego chenjiri kati ya cyo mu muro akoraga na wate nibo mu muro mbuye begete mu muro mbuya gokwana kiri musubate yabwata wanda mayite gwesibia musubate mayite gokwana ngone jindabo mu muro bamwangete musubate yona bwe banga mbano musani bo mwese koyega jeni bwe banga bana na alisi adanga alisi mu muro ya nyolere ko mu muranda bono musubate yona bwe bwesibia bwe rosi bia bwe akama gutabia akwere ni bia ko ko musani bia inyo mande te musani ke saine era satwa ko ikama musumate musiko na bale gabo no matari ko jama pe na bale gabo na origembino mu muro ya bana karoka no muyoga kali asenjire yo uchangia baka mambo ngake mu muro wa ta ko nyome mbara mno to kwana batolgerete ba muro batagete kuba nyomba tebe ba nyometa bona abasane babo nabo banyometa kyangira kwe mbara badoriyete bari ba agende ya kisengenjo igakete akayoro mu muro akarara akamazi warara omusi ko lyoka makobiri ngatoni koro musani ona nera wana bameta nera asengenja jeta akarara weakness chirichia cyo gotoka kwana biya chindobo chiria gotesi biya mu muro koranga iri bono nera sinja agwera outinga sasani baya bono obegete sanda kigabu nichango obegete sikatu bete bogeka bono muro bwichaya ojikoro musani mwaja nera ege sokete kyo musani ene bwekora kabisa bwegundu irenga no amanye weakness chiao na amanye wesi bine part boni mate ngo korera oikali konya matukabera to mu muro nyumero masikoria waka maje bos asengenjake omusani kwaira igasoma weakness chiao igoteli biyo musani asome obole ubwao munaga somo le bwao okoli igoje machinge chia basai cha chenchiwe asengenjo yobole bomondonde so yobole yeah Narawatana Masrin Nyanchera, Hero Brighton watching live from the Green Town, the Green County, 035 Kericho. Keep the woodwork, marafiki ni mashetani. Wakubwa hao mnaweza tembea na wao lakini wanakunyang'anya. Adana basani bale mashetani amanene bagwekora lakini bagukura umpenzi. Lakini mayo basubana kwa mondo tawara ko mukungu nyanta mati busubole na weakness chiao. Wiko weakness yetoko obole ubotoko no busubole. Yeah. Ikomono busiburo bomboro byo bishop. No na ate bokwero musani koma nanki kanyako tanga naye. Kanyako bersini ale sibia. Boro musani watoma. Okay, ndo goitera lieta ko iko. Kanya como veres de andesi. Oza watonga no mama bana toke to kora kabono ga kila kine amwero musbata no muya kini ngino romoro. Inge message kwa rule. Iko muro wanzi musuka kana, Iko tanga muro ba ma to ko ora bando chinyoma bakungu bando. Abakungu nawo nambe ndi 50% abara ura bas abakungu bana basaja babo. Yes, amangana ko be kamna ko kwana ndagara na korosali. Abasubati nsiru kwa kwegule ngabasubati masajo jire eso musubati amenyate. Moire endagera ora sendagera ngiyo kwane biya kuma takama toge murangire maleta masikani maleta mogoko bako musajo ngabona puwana tiri ko rangaru gabono ngike moyeno musajo ochire yonga amangana ma batanga monu muyokurusi ngombesera amangana ma yango agacharo monto bako wanja nalenda mono musani otama yuke nasichiao lakini bishop bono oyero goiru no musani iko bwanja nimbware ngasa babande abatangani obwanja nimbwate birengo bya mangana kero muntu nabade degree owanjo muntu degree nero yo wanjo muntu ya konye na ma to bos na ni egento ngina tako tebinga nseko muna bonongo tebinga nkwanta tingo ngorole soda nyago kwerolera nkwanya kwante ngote soto ngakio msojo wakara Sudarudia soda. Lazima. Kwa sababu naamini kama uliniambia kitu umesahau kumbe sijao kukwambia. Nilikuwa nataka ngoma tangu mwezi 500 na kwa kati basiri kwa tangu. Kumbe sijao kukwambia na kubeke nitoka giasoa. Na wao ikono musani oketa asore asengenjo yamabere kwa bwata. Iwoja kumwanja nyuma mwachire chinga kichintambe abosani bwansire ko kina kwa gachikabono. Wetera ase matiro things kiri kwa arakorora munamanya ukina manera oikabana sako wanja bona ebena. Bona stage ya tara ikeyo ko bwanja ni kabate stage yo bwanja ni wechi basiao. Enjeli yakorekana yerobisi. Atarika stage liyo kweru komenya manaye anyo kale stage ga yo wanye ndo byao nabako no muntu nabo muntu mungao kora ikotarikira muntu bato wanye bo wanje wekena ubwanje ni bo kina kira litoko kama ko wanje ni bole moyo ya
igebo kina kirali tukigo mwanju muri nabo tutumira kerengera kiao na aya asema roho nena oroje bisho munya otorana ebinto mbire bikwirira omosanio akore omorugio gosa akore omugako twatema nebintu binge sana abo yoiga ore ndobo bisibwao bwenywomo yao erinde mbi ebintu mbi turubana na raga barabanda tutumaje SMS yao simaro yaboniga nindojega na Doroth awadana erena bwate testimony awadana akona testimony okora na baka ulire na wade testimony akona Dothi adana aba testimony okora na kaulire ikiwa sebani usira adana ali meyumoroberio Mildred Nyarikia dena true story I have experience. Nera kala dena ne kene nena igokora ando baka what experience an. Ya abantange ba umesita abantu nabasana. Abantange barasiti abantu ko moyo nabasana. Omuntu okumisana umusana kya twatanga kumno utwara abasani abange. Kwanyore mejande mengi. Ergo bata basani abange kwanyore mejande mengi. Because sasa basani abo tumaiti abekene barabinye tubati mukonya saka ko. Ya. Yo ikoyo mabo tagete kusalia maje. Nale obwate kirenga amana magimao. Naro batikirengamo nobugima bwao naro dena keri estere dena amaene pi mosani ere na baukura omurugio somugako naro dena Bishop Abraham Birundo dena keep up the good work no ala monaintwe adubaiti kabisa kronya kesi ade na amaene mosani ere na baukura umpensio kabisa Didi Nyakal dena yes kabisa na mosani ere nabaukura omurugio gose omugaka igo Bishop bono basani abwadena abatubwate mbaje no enyumba ose nabaje nyumba to kwa distance natanga keregento bibira tanga ke fanye ni kila kitu kwa kiasi kora keregento ase kerengo na mali ka kwani to kora keregento ase omosani acha nara sawanta kwikaransa omosani ebintu mbira to komanya nyumba mwao omosani ebintu mbira tata to komanya nyumba mwao tari keregento omosani akomanya karo omosani ebintu mbira bano to omosani mbati milori 10 benki ose na ombe kete nyumba ose kama nyoro mndanga bwana mungu ano jire mungu anachete abako atena besabao na bontamba bantu bakobera abantu bako nyomonda ko kasura iro okorusi bintu basa batangaleta bese ko hapa nani alimwambia no mosani ejira wase tanga banya sawo nkonyire yonga omosani wiko twale kerengo kya basani ebintu okwana muna nate omosani winge njo motanga ni nyasaye omosani okabere omokungu oso mosacho omosani okabere abalto tana barabu asikisemi no bongaini ya Pia sana Bishop bona bantaba ketwarone na esiri ya nyomba nera ngoirire na umusani ekeranye manyire bonera utumeka bune weapon yeita yoko goiro murugyo gosomo gako siri abantu babere mbanyara bakonye kiri kweri ngaki abantu barakiri siri yabo yinywomo Bishop aso astwara basoma abu wera na maega ke 22 ngongi omondo nyoro mugungu omuya oyonyorere ekewekiya na kyo wanjerwa kurwa somanene yogora twaro masacho omuya omaite ko beka mangana osomo kungu omuya amoko gendera lakini kubato mukungu okwulingana nga nto togora boli masegete omigiri wagisimi gisobo wagere masubati omwabo wagere muro omwabo adabiri mamanga bantu no twataka ma nto togora boli masegete already once was okay manganesiko mbiya mono kuroboro lakini kara kintu kera korekana oyo wate betuma tinkirengere kya bwate ndamu kya bwate mboro kya bwate mbongiti kya bwate onyora ngo muna wakwana mara obo nga pa murango wakiro jalia zeta pesa muko naso nju umepeana nje nabandi baro onyora nga baraba saja bamate kubisese kiriko banyule binyuwe biga ali aso secret kwa nga bantu nani basambuli nga bantu ituru enda mamu yachire kumbe nayo mutangani aso secret nyomba mo nga kanye tonya mondore bo mwegenu asebentu tema ko mwegenu samangana bo kamanyana afse kwa ikire abasenze bayeke nyuwa Bishop ne egenyuwa karongirire umusani onera tumye weakness yeke nyuweke akore umpensio nakina tanga ke umusani akori weakness kya wikalinga oyo amana aramo buyeta kaikire nyomba hakora nonero tamani genda igona na bago change oyo akunya maruva sati sane kanyomba igo machikuma familia tayo bona jimno musani bwa kene tingo konya famana madini njo musani ojo mugaka bana abere gatuli no mugaka tuwanje ine tikatinya konya tokanya mugaka nya sana chama ko igo koirire familia yao okoro wechi familia joli njire bere naro okore familia mwele nero tarera mukao tarera musacho no arabu lakini amugo tanero oko baso gochego chobo watchman oko no bwalimu era na nyumba mwao kura mogute mine tinge karamu era bwaliuka no ina karama bwata mo manya tanero bado nako urete
Yodari na lazima waende nera. Lazima nera. Igoko gende gaso ko gatenga mbiya tolega abantu mbiya ngorendere ta mwaka nana yitengara bya lese bwatu muchando. Ai kondo muga kwigena nondenka. Musibata ngamuna nyagete kwa motege dango ngonyaro jonkonye ngomenya butore ngoli. Chemiro jitaga agasibera ngomba akimbi mana kwa motumba na inde. Kumbu yogotuma nero yikolire familia yao. Mwanju murega tutumirage garangere kya orojena gi family gito chitakire kolendo ikiagara twaro naringaneria abasani babeire abasani betani ko babasani barore na ngakiba gusari chinka cy'abantu bande ona kitwara kurarira simaro baboniga nindo jena Jackson Kinara odena ina maene guika bona bishoba tutebiri abu guika abantu babere bali bamenyete bayigwana ine barende abasani bali bakubatarira nande yagwanja omusani unyagoja nyomba unyagoseka liyo galyo atena Jackson Kinara atena tuanjiro musani anyagoja na nyombo nyagopwega wega Garambe kera na repiti ogete. Omo masayo mbere masayo tanye tikora bipindi. Ne bingo saba. Ero bekero. Obe mo kako matiyanya kora ali nganya kora inu TV. Ero orali. Tama TV ne TV kya okole gasia. Onara wadana emosani ekero kumwa monali mono agoja mpaka obeka magore mesa iguru. Bono igo buno kuko nane okonale nanda abantu bakonara igombu yabasani babensemo nande poundalis chibe. Sure. Safi ngara wadanere Brian nyachwa wadana mosani tatakirianya gocha buorioka ninkia gocha gokora nande na ujuchumi ya kongire. Wadana mosani naro onyagoja inkia gocha gokora. Ne Ani kukwatira musani gocha botambe. Kwenye mwati mwakali biashara abu na mwenye alikanacha. Lakini make sure nga erimit nero. Oro bagondoro. Muna bona wetu ikuragira. Ugote teboli ga awate mukaragira no magani baragira. Maminale ngaragira no magani. No magani. Taja ko matanga tiango bekera mono. No jogana. Kya kwa mona liri. Na uhono mechande dorore karubisho ngana na igure nkwana ya wato ya resirban marago bana emechande yemenge nintu to kwerete. Ya baito mwarangu nagenda obosubole bo musaje sumu mukungu na bako ali baga enyoma yabo gosaleka. Erija makori korukera BLG ni ukweli omosani tomo manyan na mokao tomo manyan na mokao nigo agosaba omokungwe namba yesimi osoa komwakera atwarangeri omosani okogambera amagosa ino yadana siwaita rafiki yako kugamba mangana ino tigane onamo munya sonzori ino kama na maana bijo. But that's 80%. Omosani kwenye kwa mmecha nene inatanga ki ko manyari ugana sichena waite bia koligi mtaalamu akuja wasaidia aode bana no nagokwana mangana aino mono asomosani amangana ali ime tekoja kwana asomosani inatanga amangana abole rabisu bitamba tasoka ujero inabo yaode nena bali dena amangana ayo amangana yenywomo na amangana yobutaka na boborro teko tebyo mosani ne to chandegete ekiagere inera gutumia bune weapon kobutora enyome yeno gosairo mokungu ako gatenga nye mota bakungu tomero mokungu acha busiana mwa besa jende nere ndate kokwanira sinja musaja na atemera kokwanyi tiko kwanye familia morangu igokire nala gotena Lydia mo kurumogesa batebana no ndi meyomurobero topic yengi kabisa abasani na bwababe na babu ndeno ne kinyangi adana kinyangi cyaboneke n'abasani batana ndende kinyangi cya kwama nkikoba biasa no manjumire kandi gotomera uchumbe yasimaro yaboniga kadukwana na ine omosani nakure umurugio wasombenzi utonyana none kinyangi nyinga riyo chokora umonto gotabori ito onyomo mondoli lakini abantu abandi bari koja baba bune krimio sana ekero montako urende ya by the amangano masana anya koroka somo kungu somo sacho nasi njo kuigwana kolia mwanya kokwana mbona no le metanga nyekete kali na mukana kali musacho ana baba atmangana babe no soko pio no le musana house managers abatogoro kachimate house managers nabo wana erekera amanyiri weakness cyo mukungu
omo igako mayenganjira kingoro musacho okumanyira musacho igategete omuntu okumerera ingora musacho ategete omuntu kumwakira yange basi musacho ategete omuntu kolemereria anyira mukate mate kolemereria mukaye n'omuntu bwiriogi nje tigamo sabu ngora na maskane na morangire kali muka kanini musacho songa kino busumatu bono no igabwete bana mukana igosumekire embusoro omanyire weakness onga koro kino mukoli gaso imino weakness chino ngo changia moro mosubatu yo oye house manager maambia be mubuli mino yuwasa weakness chiweta nyoma chete chinyingema Abigail Nyausikorwa chitao hema nyali bari masaba aso mugambi Daniel Manduko akogamba omosani nabo agokoura omwanji konye omoiseke okorwa mosubati omwabo na buna omosubati gakoura musubatu mwabo musubati mwabo kumuro musati mokoyoye ngakirende omosani yarata kuruma na baro musubati weakness ya musubatu menagoja omusaje kubona ngendagera mukunga kono tema koronga sister ndate mo sali ndagera ngoko ngaleka tanda sister mo waleka tanda kyara anga yimo musubati ajiri ngojiri kotara ngatigere nyomba musubati ngamokoyoye koyero chire sababu anyanga kikumba ya musubati gora ngolera byako bwa musubati men yote mejande menge nintuto kwereta emejande menge abanyene family nabagoro morango ntonya kora mwe ngansa itani enchire tuwe begete enchire tuwe kini takumenya n'abantu itakosokia manganeto nerego changia abantu banyali baka bamayubisa bwito obusubuli buli bwabororo kwero musubati uchire bishoka turidiju gukora yo basembi wa mboro byo bono rarugo cyase chinga cheito anenena mbatu arabasani bari barabune chinyombe cyo basembi wao no ngoro wase bibilia no njenda ngaki batagire komenya bono ekiara ndobosera to kolenda na mbosa rekero bantu ba karko uruma kungu suko uruma saje go bosera bwasari ya egento kenge nchongel na mbe mongelinga number 1 family na bantu bakwegenana mulenda mangana yegisimi abasane bawaka ko jamino mukao twande jiro nere igwasanga kwani para musajo ngenere iguma mbitaka kokora ebitengo changia bele kuigoro morangu be family no saleka egento keno musacha kusomo kungu lenda amangana ina nyumba twara mangana bedroom twara mangana sitting room twara mangana kiorori egere mwana nyako lende family eno lakini mukira lingana mo kolika kiorori mwetere family eno kera mukora taranchara mumait molinenchara egento kende kumutaite ushauri ligia abantu ba understand ushauri abaibuli bainombaro aba bastambaro n'abantu baro batiki mchinge barako bakonya yasa musani komino bato musani umwegenu tema komenya musani umwegenu murasanga nere amangana ina nyomba na manyamangana kyako sangana enu talikira lingana moko libeka semesa ngasinge njunga abantu tikankwane tebona bono tikankwane ngateke bono twata ngateka ngoma wateka ngoma yako yo usana tubeka ini musana kumbe no ko nyumba nyomba kwenye ta lingo musani ko bakonya onyo libakali ko ta ko nyomba yeno mwata nga igusha new campus bete kwa yo bere Judas no the bana James Gisairo from Getare Church ukweli mimi bishop nilinyanganya mbenzi na rafiki wangu warai inapenda show sana the bana nerena uretwe no mosani yo akauru kabisa akakora mara kita no ko wena anjira na jete nera uro monto ya nyanjira na jete agwene tanya ko lakini bono bishop uko uruo ko bona tutebe ni batara kora no ni nyange kadoro jutu gokora igona no chiko nyaruro barua ose bana kara monto kiro mondo yasana mweto mukungu nani nyasana tote bali gochora yasate nyasaye tali ko mukungu no yago gochora na kwatire bakali kisemno bongaini omungu gochora monna ga ko ro mukungu gochora abantu bara ba temira abantu banyomera monta batanga nekira ko 9 otemira gyanda kiara batanga bano mbwate no 13 no zire komenya igoro barua ndo ya ugoro ko buatia go chachi weekend sinjiri chiarengea sijina gato mungu tiko enda kilicho wala to ndora enda mashambani mutigabo ndora to makajiba wacha ndora to sunyuko sukulikero ne sukali mungu ogenda paka kaonyo ro barua ro komenya monere ko mungu ni besurura so talingo yo Narawadeana marafiki ni mashetani. Tusipende kukaribisha marafiki. Utajua ujui. Adana tuwakaribishe lakini tuwe na distance. Yawadeana barona mashetani mbama siku aliga ni upika bisa na bawadeba. To batukutana indi. Babeka segete. Babeka bedroom mugeta bako bero. Na bako jara lakini babeka segete. Ya babu ato konya kwa. Mubisa na ono mubisa. Na bwatu ya kwa konya. Kwa manyaso ngobeka, manyaso ngobeka. Dan kan nyajuaya narawadeana mosani
eno monero mobiso monene igo morende style ora mutome go chinyomba bolingo bishop na noe na bana boda boda batokora tume go chinyomba na barabu nere byetwanya ko batoma none ka tutai nena bagoteba I think already kwa igure aindanya kwa igure nga mo mro para na jaka ngoro mokungu I think mwanya igure mora ko menebi ngata amasaja na matege pa wana maswati onde simo ko maswati mina narra mokungu bakumba nyete ko bera bwango ko sambere be ko mokungu bera tanga na mai to munga belire musacha nyori do morango tiango te mokungu mungaini ka ko te ngata ko bera ya ko seka lakini me okireri ningi uyakorogia ngoko somale lakini kera akireri ya mokonye pesa no mwanju muri on Steve tutokorera bishop tutokorera karoba sembo abo mwale atokorera asinginje biro bito bono byeri tenda nyitanya sasa ni abantu baito tolende abasubatu baito tolenda basaja baito na tolenda manto kokwana tokoro mu kiasikirikireke na manto tokosangana tusangana monto okwetante miaka na ndio wate miaka ya maskani utata kwa nyumba yao lakini wala baso kunyagacha pesa no mwanju muri tutokorera bishop tusabere tokore asinginje biro bito dote bana byeri omwana ko bagira singincho yeti biyete this TV omwana baseni bamentere bagale omwana mayakole kano chakera omwana ikomo kokoro bisiase egasi gomanene amabero isakole kana asbaro manene na bakubato kwa kodi wese nyasa itumuya omwana bakora maye bonya saba tele baitu na bali baitu nyasa ndonse asbaro manene isa na tansi soba seni asoko ni kwabo no ndose nyasa urwali tichengimile chiko mano tagereire omwana moko weni gonya samba bali chi familia jaji wato korwara wo taigwana elio mana utategerani manene isa na sone so wanja kono kubwa kwa manene mano jakatuli alo maneno ito weri nyomba chabo weri nyumba chabo obanyasa abo motori abo tuma no bakolero no bakumatkonse sinjo kwa wenere me Yesu nasabino kwegena amen bimono mwanju muri on Steve karo kwa mnainto bishop ya tajeti isaboge matangana roro matangana to matanga bishop Dr. Jokayo etura twara masabo ali kanisa deliverance on Monday saa 3 wana na injo tosaba munaya singe injo kumugendo iko kumasabira nyasamba bekasaga ya ndoje ko sabana singe injo okalira ka singe yanero mochake bikanse chake moika tosaba nyasa ito elinde asoko komonyora na sego sabere familia yabo ibo mbemano muno manju muri on Steve na rumwe sbo agirene kiboko kya makweli ando situko basabera tenya sabare mie ande aba oboremu ekero mwendete gutwara mechande ira kirinko erere ekyerero ni ya muda mchaje mbemano manju muri kabe imgendera ko ba numero beri ya Steve ekera John Kebati ko soare akoretera mangana maya enda makoira asomoro beri bwe kiumbu asemaro yaboni gotoske kere mero berito ni gendete ko be mia ande miansu ko soemia na ko kwa obosemi kira chinga kiri otwara ngana petrol mokera uyone kuna malibire chibicha gocheira asenjera bene unabutambiriane Brighton Makoli Ndizi TV Ubwansu bw'umuguzi. Laboratory ya Dynapath